mulle see hääl praegu nagu kohe üldse ei meeldinud, peaks mainima. Ma olen nagu ikka üsna kindel, et mina sinna peldikusse praegu ei lähe. Tule tagasi. Ma ei... Ei taha. Oi, doktor. Doktor. Mis teist teed ei ole kuskilt vä? Kas siit ei saa... Oota, siit läheb mingi uks. Oota. Selle võimalus on küll ära proovida. Lälle. Tuntuu uksest. Oi. Oi, siit läheb ka midagi. Oo! Siit saab isegi edasi. Kas seda lauda... Oi, seda ei saa eest ära lükkata. Lähme lihtsalt sinu ukse juurde hästi kähku. Lihtsalt nagu umbe kähku lähme sinu ukse juurde. Ja siis see läheb. Kuskil mujal ei ole võimalik minna või? Kas seal ei ole ust või? Teeb see. Meil on vähe patareisid ka. Okei, sinna ei... Oota. Sinna nagu minek ei... Teeb see. Ei mängi välja! Taha siia... Ma hakkan nagu selle või tule nagu siit nägema. Oh, teen uks. Heh, lol. Sa kuradi väike pederast. Sa mu sõber on, jah? Kas sa nagu läksid hulluks või? Igal juhul... Mina olen veel täiesti... Häire. Mina olen täiesti rõõmuistuse juures. Kuule ära surnuks, kui peksa. On jah, mul läheb siit vaja veel. Oh, patare! Yeah! They see me rolling! They hate... See uks on teisi pole blokeeritud väga hea. Oh yeah, you! Niimoodi me jõuame võibolla see mängu mõne osa ära teha. Ahah, sinna pole ei saa minna. Seega oleme siia. Poole. Aga see on ikka sama uks, mille osta see peksab või? For God's sake, tee siis uks vähemalt tahtu. Tere. Oh, see ise ära. Oi vitu, niekri sulla. Oi vitu, ma olen surnud. Mine! You were mine! Vist ei enam, jah. Kas see saega värdes juba ükskord saab aru, et ta fucking ei saa mind kätte vä? Oota, oi. Läme jälle siia. Läme voodi taha. Mul on plaan, ta vaatab voodi alla. Nii, siis kui ta vaatab voodi alla ära, siis läheb minna voodi alla alles. Nii, ta otsib, siis ta otsib siit voodi alt. Nii kui ta siit voodi alt ära otsib, ma kobin siia voodi alla. Oota, mis ta nagu...
Catholic Sarah. Oh yeah, yo. Miksi mulla on tunne, että siinä samas ukseen kõrval? Mä nagu, no. Oligi. Oota, anyway, mis ma üldse tegema pean? Find main valve and shut off the gas exit airlock. Ah, ma pean tolle venna ära päästma või? Ma arvan, et sellise, selle aja peale, kui ma siin polatan, ja et selle aja peale on ta vant juba ammu aru lämbunud seal. Ma ei saa aru, miks nad lihtsalt jalaga klaasi soti ei löö või midagi. Ja see on tõesti kuulikindel klaas või? Kui see oleks kuulikindel klaas, siis ma lihtsalt tõmbaks ennast sinne klaasi taha lukku. Ja see vend lihtsalt saega, ta ei saaks lihtsalt nagu. Oi, pedekas! Tura, mis riigi ta teeb siin? Oota, las läheb tagasi. Siis mul on plaan, sest... Noh, jah. Mul hakkab aku tühjaks saama. Oh, nii nüüd ka. Jaa. Noh. Kordi paks pede selline. Kaua läheb veel vä? Tõsine huumori üldik. Kuhu ta läheb? Okei, jooksime sealt valis. Siia peab rootsumine. Tuleb nüüd raudselt siia. Voidame ka sinna. Yes. Pedekas! Oota, siia ruumi nüüd peame. Okei, välis siia kõige pea. Oota, tule eest ära nüüd. Kuradi! Ma fucking ei mõi! Aa, hakkas ust prõmmima. Kuule, siit hakkas hea. Otsa pede tuleb mul kallale. Olen siin voodi all. Nüüd raudselt tuleb siia voodi alla kontrolli mõnja. Noh, pedekas. Ui. Aga kontrollitada. Praegu valgust kasutame. Tõredame, kes siitaks lolli. Ma annan praegu tasub välja tulla. Ja nüüd pole jooksuga! Mine putsi, mine putsi, mine putsi! See on see plaan. Aa. Kas üles ei saa või? Hüppa üles! Kas tuleb sinna? Oi, ma tahan ta nägu näha. Noh, paks pede, ah. Kus sa oled, ah? Nüüd ei julgegi välja tulla või? Ah? Ilmselt mitte. Mis mõte sellel oli? Kas ma pean siit uuesti hüppuma peale või? Teete nalja minuga praegu. Ma hüppu uuesti. Jaa, sellel ei olnud mitte mingi suust võtet. Ma fucking ei tea, kuhu fucking minema peab, joo! No kus me nüüd oleme? Raudselt see sama värdja juures oleme. Ja juba jookseb. Ma saan ka peksed siin. Juuks lahti.
Võiks nagu hetkeks ta uks vaatas, mul on tõsiselt vaja kuhugi saada. Oota, kes siit saab? Hüppa nüüd! Mida vittu sa teed? No hüppa nüüd, no! Oosi on rest veel. Jee! Me jõudsime õigesse kohta. Mul see muusika kuidagi meeldi. Oi! Vittu! Oos näp! Hüppa tagasi! Sa väike vitt. Ma fucking lootsin juba. Türa, ma fucking juba lootsin. Oi, peldik. Isu, tore. Teine peldik, veel parem. Tere! Mis te trammis olete sündinud, et ei oska uksi kinni panna vä? Tõsised võrdedus. Oi, oi. Miks mu vari pidi praegu? No. Mulle see hääl praegu nagu kohe üldse ei meeldinud, peaks mainima. Selle ukse panu küll lukku. Lukus! Hehe, oi, mis me siin on. No siit enam iga juhul keegi tulla ei saa. Nii, vaatame siis lähemalt. Mingi keemialabore. Kap. See kapp ja see uks ei meeldi mulle. Veel kappe. Inimese jäänused. Uks. Aapü! No. Kes seda nagu ütles? Mul ei meeldi, te minge kõik, minge lihtsalt kõik minema, te ei meeldi mulle lihtsalt. Siit uksest saab minema. Oh, saabki. Okei, paneme selle uksi kinni. Nii, lukus. Hehehe. Hehehe. Kes ruumi on? Mis on tore? Või siin meil uksi? Ei, tere, kapraisk. Tere! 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 Mulle praegu tundub, et sa saa ei kohenda mulle. Oi, plää! Vittu! Kus veel tundub rootsid sinu? Uks kinni! Kappi! Võistu kappama teha, jah. Sa ei tule siia, ole valgus ära. Sa ei näe mind, sa ei näe mind. Mul on juba ükskõik, sa ei näe mind. Kas ma võinud kapist välja tulla või? Kas sa nagu enam ei tahagi nagu mind siin? Sa läksid minema või? Haloo? Ei näe sind. Ega taha ka näha. Kui nüüd aus olla. Tahad, ma ütlen ausalt, sa oled kole! Sa oled kuredi pederast! Oosnäpp. Okei, ta lõi ukse maha. See on arvuti tõenud.
Coño, sí, ya tole. No sé, seguramente espera que sí, ya tole. No estoy muy bien. Deja que coger la chica. Jeje, oi, tere, kes minuga siin siis on nüüd? Sulelised, karvalised, väiksed, koivalised, kes te nüüd olete siin minuga? Palun, kuulake minu lüürika ära. Mida ta seal teeb? Ja, küll las eksploorib siis. Aga samal ajal, jah. Ongi korras, jah. Kas ta nüüd tuleb siia või? Perse. Tule laske elada! Perses. On siin. Võik ta ei näe mind. Või noh, okei, ma tean, et ta näeb aga. Või ta ei näe mind. Ta üldse ei meeldi mulle kus juures. Ma vihkan sind! Teadsid sa, jah? Ma pääsesin ta käest ära, või? Võin seegi. Aga täna te vaatasite ka seda osa. Ja tuleb ka kindlasti järgmine osa. Aga... jah... hetkel siis. Tšau!